Bueno, voy a explicar cómo toco yo el puntillo de verde que te quiero verde. Y voy a decir también cómo es los acordes del acompañamiento. Bueno, empezaría en el segundo traste, la tercera cuerda, se le daría cuatro veces. Se baja la segunda cuerda y se le da el aire. Una vez. Y en el primer traste de la segunda cuerda. Primera cuerda al aire cuatro veces, en el primer traste una vez y dos veces al aire más, y en el tercer traste la segunda cuerda. Entonces quedaría ahora. Sería el barco cuatro veces al aire, dos veces en el primer traste y uno en el tercero, en la segunda cuerda. Y ahora en el sexto traste de la segunda cuerda. Sería en el sexto traste y el caballo al octavo, dos veces, otra en el sexto, al quinto, sexto, quinto. Y ahora en el quinto traste que nos hemos quedado, cuatro veces. Cuatro veces en el quinto, una en el tercero, una en el primero, se vuelve al tercero y al quinto. Eso sería dos veces. Y para acabar, cuatro veces en el tercer traste de la segunda cuerda. Al primero. Al primero no. Al aire en la segunda cuerda. Y volvemos donde principio. En el segundo traste, la tercera cuerda. Ese sería el punteo. Y las notas del ritmo serían la menor, re menor, sol séptimo, que sería el primer dedo en el primer traste en la primera cuerda, el segundo en el segundo traste en la quinta cuerda y el tercer dedo en el tercer traste en la sexta cuerda. Y un do, un mi séptima ahora, que sería el dedo índice en la tercera cuerda del primer traste y el siguiente en la quinta cuerda del segundo traste. Luego un la menor, otra vez un mi séptima, la menor, mi séptima, la menor.